kvöld og velkomin í sérstakan forseta frambjóðenda þátt hraðfrétta. Þó það sé ennþá tveir mánuði til kosninga að skylda okkur að halda ykkur við efnið. Jú, 14 manns ætla að bjóða sig fram og það að sjálfsögðu Ari Jósefsson, Andri Snær Magnússon, Ástór Magnússon, Benedikt Kristján Mjús, Bæring Ólafsson, Elísabet Kristín Jökulsdóttir, Guðrún Marín Pálsdóttir, Halla Tómasdóttir, Heimir Þórðarson, Hildur Þórðardóttir, Magnús Ingi Magnússon, Hrannar Pétursson, Ólafur Ragnar Grímsson og Sturla Jónsson. En það eru fjórir frambjóðendur sem hafa dregið framboð sitt til baka. Það eru Toggi Þráinn sem langar á EM í fótbolta, Vigfús Bjarni sem ennur ekki slæfi Óla og svo Guðmundur Franklín sem elskar Óla og svo Árni Björn sem sásvinda leik á borðið og hætti við í byrjun janúar. Hann dæsi núna gerir ráð fyrir. En byrjum á Magga Texas sem heitir Það svo rjúkandi gangur í þessu. Ari Jósefsson, vært hjartalega velkominn. Já, takk fyrir. Hver þín helstu stefnumál? Mín helstu stefnumál að vera maður fólksins og maður unga fólksins og maður samkynnaðra. Já, ég var að fá að stoppa ykkur þarna því að Ari, ég var að segja að þú ert dásamlega hugulegu maður og ég myndi gjörsala, myndi já. Já, hann myndi, myndi þú? Já. Ok, og við ætlum að, já, ég má til með að spyrja að þú hérna ákvæmst ekki að draga frambúið tilbaka út á Ólafi? The president, I'm a king of Iceland. Já, sést það. Og yfir í annað því að Sturla Jónsson næstur. Hann hefur reynst í pólitík og skemmtilegt að segja fyrir því að hann sturlaðist á mótmálunum daginn. Þú ert mest maður fólksins af öllum sem